Kwa Honorable James Buki ninteni nekero kia Nyakiko Ward as MCA umwaka goja 2022 ono gaige twachira samatanga magana beta mabe umusaja wataka itabana bae babiri na ende nera geita ono igo yalinge amatanga mabe makongu kwateri yanda linene igo twachira pole na ende ngotebya aba pastor bonse pina abantu councillors bonse pi bakole counseling baete chinyomba ba council abantu abantu baira nichinkoro inse kora ebisa bya abantu bokweyita byabere binge aya manye gocha magana y'ikikura ujakira tere ino mutinyo gocha abantu kwanza bari register chikura ongo boli abagusiba minto bonse asemwa beta mubwate chikura na litoko choro burayi ubya uburayi bugo chakotokonya guchesa matukale mutu na ende ngoteba nga egento kere korukunga obo mubwa gusi legendo kia maana abagusi ekero turamo toleli boye limo twara chingu toise gwatane kana abantu moto yo mali guchia yonde guchia toko gendani ekero tugukwana no monno yomo no mogusi tungwati tuko support umuntu ito oyo no mogusi gotoko genda igaba gusiba minto aba monte kererete obo mogusi tusingatie gendekyo to support umuntu minto bona abantu kotabale bantu tugwade ba matiani abantu baraibeito para manene babongwa abantu bonse bali mutie ito gakitiga tubagwati ndoko nyago barutama gena gato ba support nalio tukukwana na batawamo tutwale chingu tolenga kitokana moto na itwe serikali yo chikorosi guchimotwe to ba SMS karo to begeto monto minto motwe nere na bako tudonerera na itonyole getali getu no mugusi